Ихадаџь ду уи дызԥахуаз, шаҟа баазшәа иааимттеит, аҳаԥаҵа дахьҭагәаҟуаз, мрак ҭаԥхазшәа иаалашеит, ирашь гәырӷьан иаакьыркьырит, аџьырфара шьҭа иаанкыл, бзиарак шыҟалаз адырит, иааидххылт Абрыскьыл. Афырхаҵа дшыжәлеит ҳақла, иаԥхьа, иашьҭахь зегь лашоит, данҭыҵ ибеит қыҭа, ҳабла, зегь еицгәырӷьоит, зегь шәаҳәоит. Ажәҩан дналалт икеикеиуа, ҳадгьыл днықәлеит деимдауа, Абрыскьыл иоуп рашьла инеиуа, шәӡырҩышь, ибжьоуп игауа. Иашоуп, дақәӡит ҳаӷа иԥсымҭәра, ҳадгьыл ақәхеит иуахҭа, Аԥсны иагеит ахақәиҭра, сҿазҳәо дзыҟалом уажәшьҭа.